laub lawm, ces kuv tus tij laug tus nyuag nyab ob hnub thaum lub tswb hli, ces cov pob kws nyias mus ua zug tsis paub ua zug qhov twg lawm mas nrhav tag nrhav tsis los li lawm, tsis paub tias nyias nyob qhov chaw twg li lawm, poob teb poob chaw rau qhov twg li lawm mas tsis pum li lawm mas. Hnub no kuv tham peb lo lus rau kwv tij phooj ywg cov nam cov txwv pas sw, seb pum tshwm qhov twg thiab pum tawm qhov twg. Yog pum tawm qhov twg li hais rau kuv paub. Ho yog kuv tus nyuag nyab yog xeem Hmoob Cai, kuv tij laug hu ua Tsim Tsawb no, tus nyuag ces yog hu ua Nyaj no, xeem Hmoob Cai, Hmoob Roob Mas Mus, huyện Mù Cang Chải, xã Mường Giè, tỉnh Yên Bái. Seb kuv cov peb lus rau saum huab saum cua seb cov nam cov txwv cov phooj cov ywg leej twg pum los qha kuv, liên hệ kuv tus số tổng 0813143959. Ces seb kuv noog seb yuav txug tsaj seb nyias lus no tsaj. Kuv ua tsaug rau ib puag kwv tij phooj ywg tsoom nam tsoom txwv xwb. Yog nyias hnov no los nyias hu kuv tus xov tooj, nyias hnov los nyias hu tus xov tooj no rau kuv, kuv noog seb nyias nyob qhov chaw twg. Kuv tsis txhawj txhawj lawm. Rov hu zaj tus, rov rau zaj tus xov tooj, rov rau zaj tus xov tooj ces 0813143959. Li no cov phooj ywg na, yog tus npawg no ne, nws tus tub, nws tus tij laug tus tub hu ua Nyaj no nws ploj los rau thaum ob hnub lub tsib hli thaum peb cov cim qoob no noj taag no, thaum uas yuj lub tsib hli na nws tus tub ploj rau thaum lawm tsis hnov moo li lawm na. Hu nyias no los hu xov tooj los tsis los ho, tsis paub tias yog nyias mus poob teb poob chaw los nyias mus rau qhov chaw twg li na. Noog tus twg los tsis pum tshwm, noog tus twg los tsis pum tshwm li lawm. Nyias xaa ib ntsis me ob peb lo lus nrog saum huab saum cua mus rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, me pab chia sẻ zaj video no mus. Yog pum tus tub ntawd tshwm qhov twg no los nej qha, nws twb hu, nws twb hais nws tus xov tooj rau saum no lawm, ces nej pom no los nej hu nws tus xov tooj ces ncaj qha, ncaj qha lus qha rau nws. Yog nej leej twg pom leej twg qha rau nws los nws mus ua lus ua nej tsaug ntau ntau. Yog nws ua tub nws pum nws tus txiv ntxawm xwm no hais li los nws ua tub nws tshaj cov video no nws pum lauj no ces koj hu ncaj qha lus rau koj tus txiv ntxawm ne nyaj na. Koj tus txiv ntxawm los xwm txhawj xeeb rau koj hab koj tsis hnov koj moo li lawm. Ntaus maiv hais ub hais no noog cov tij neej tsa cov phooj cov ywg hais ub no los tsis hnov moo li lawm, hu tsis los koj moo li lawm. Yog koj hnov raug no los koj hu koj tus txiv ntxawm xov tooj rov lus rau koj tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm tsis txhawj txhawj xeeb koj ne. Yog koj xaav yuav pum, yog xaav no tsis tej no los xob txhawj, koj lug koj tsis muaj nam tsis muaj txiv los koj txiv ntxawm li mas yuav pum rau koj li mas tsaav cuab tsaav yig rau koj na, es koj xob txhawj na. Yog koj hnov koj pum tawm hauv no li no los koj hu ncaj qha lug rau koj tus txiv ntxawm na. Tsis paub koj mus rau qhov twg li lawm, tsis paub tias poob teb poob chaw rau twg li lawm. Kuv zaj video no ces kuv muab tso no mus muab chia sẻ mus, nej cov nam cov txiv cov phooj cov ywg nej paab qha rau nws ne, yog li pum no los hu ncaj qha tus xov tooj rau nws ne. Yog nws lub npe hu ua Xwm no, nws yog cov Hmoob Cai nyob rau npaam Roob Maj Mus, xã Mường Giè, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái na. Tus tub ces hu ua Li Aj Nyaj no, nyob npaam Roob Maj Mus, xã Mường Giè, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái hab. Yog nej leej twg pum qhov twg no los nej twb paab qha ne. Muaj lus ua tsaug ntau ntau sawv daws ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg huv si tuab si, ua tsaug sawv daws ntau ntau na. Nyob zoo os, nyob nyob lwm zaus peb mam sib ntsib dua, yog tias leej twg pom no los paab hu ncaj qha lus rau nws na. Kuv ua nej tsaug ntau ntau os.